Siapa yang tidak tahu burung merpati? Tapi apa sajakah fakta unik lainnya tentang burung ini? Merpati hidup di hampir setiap kota besar di dunia. Merpati bisa pulang dari jarak jauh menggunakan medan magnet bumi dan matahari. Merpati biasanya memiliki satu pasangan seumur hidupnya. Merpati sering dianggap sebagai simbol perdamaian di berbagai budaya. Mereka bisa melahirkan hingga 12 anak per tahun. Merpati bisa mengenali wajah manusia dan lokasi dengan baik. Nah, itu dia fakta unik lain tentang burung merpati. Like jika kalian suka videonya, subscribe untuk fakta unik lainnya.